Korekto, pa loke ta e reunion mes di BC, kiko tòg loke gezaghebber por bisa nos? E reunion, e motibunan ku a tuma e desishon ku a schors señora Nery Gonzalez, por sierto e tabata den e kamber tambe huntu ku boso na e momento ei? No, señora Gonzalez tabata bayendo ku vakansi e momento ei, anto tabata tin su twee, su waarnemer tabata den e e BC vergadering, e reunion di BC. Ta asina aki ku e schorsing ta pa motibu di su funshonamentu, no pa otro kos, i tambe pa bo duna espasio pa hasi un investigashon mas profundo riba henter e funshonamentu di OLB, dus e parti administrativo di OLB. Esei. Pero esaki ta tumando lugá kaba e revishon, tòg e doorlichting? E doorlichting ta tumando lugá, tabata tin un rapòrt preliminar, dus no ta e rapòrt ku ta esun mes. Anto a ripará ku tin sierto punto ku mester bai hasi investigashon mas a profundo i lo tabata mihó pa e ora ei e persona, pasobra e sekretaria ta hefe naturalmente di tur departamentonan, ku bo ta laga duna e tambe e hendenan ku ta hasi e investigashon espasio ku nan por sigui ku e investigashon mas a profundo. Awor aki loke su por ta ya, laga mi puntra gezaghebber tin un idea por ta kuantu tempu ta bai dura prome ku bin ku un kontesta over di investigashon pa hende sa kiko ta kiko over di e parti aki pa wak kiko ta bai hasi despues di schorsing yori? Nos no por premira kuantu tempu e ta bai tuma, depende tambe kuantu trabou nan tin e momentu ei. Nos si a duna mesora na e bureau pa e kuminsá mesora ku e investigashon, ya e ora e por ta e Schorsing no tin mester bai tuma hopi tempu.